Yián ekká dá fura Ruáingar challenge. Añára zitine sai, yiánor mazé hámaka zita foribó, añárattú Ruáingattú hámaka zita foribó. Tuñí aññí zudi ek sáñte zudi gorí dói tákile hámaka zitiyum. Zuicce ek sáñte zudi no tiyai dói tákile, ek sáñte zudi no gorí dói tákile, Ruáinga de nam héna nizottú córma foribó. Ek sáñte zudi hasor nam zudi añára fill up gorí no fari tákile, endilla mehénnot gorí ar ítara eddúr aní faijjé, añára kiyólla thíli loi zaiyaré duniyar muúntu kiyólla dahái no faittám. Endilla eggúa Ruáinga bad no táke fán e video wá no saá de héndilla. Tuñí zudi Arkan sári diyaré zudi ehón bidecót táko dói tákile tuñí zeçé tákiba táko, e video hámaka saiba. Ar video mazé endilla ekká dá zinícoré onoráre cíkai diyum. Ze ziníccán cíki loi dói tákile tuñí Arkanor mazé asé de manúic cín dase cánti gorí ar tái faribó. Añára hítararé fálai aigiyói goi eçé cúde háidde añára. Zeçé así héçe cúde háidde añára hítarallá kissú goijjí né. Ar ze tará niki gorér, hítararé hámaka añárattú support gorá foribó. Hétolla bóli e video bana zadde. Onorá yián mazé uggúa mui video diyum, e video cúndor gorí soó, video mazé hondilla hondilla gorér. Tuñí yó dase tuáñr mobailor mazé héndilla gorí aré ki gorí diba? Share gorí diba. Ebbe video mazé zendilla zendilla dahái diyé, héndilla héndilla. Tuáñttú zudi zibá niki Twitter app asé, app íba zudi no táke dói tákile tuñí dase ar uggúa báiyottú kúli loi aré e ziníccán yiánoré hámaka share do. Ar yián kiyólla gorédde yián dase aññí onoráre detail or sáte hoói di, onorá e video sai sai ar tuáñr hañsé zidún niki mobail asé, mobail hínottú agottú ki gorí di félo, share di félo, zendilla niki giya gorí diyé héndilla gorí aré, same to same héndilla gorí aré giya gorí bade. Yiánor mazé añárar laf ki, yiánor mazé hóti ki, yián dase aññí video mazé hoóir. Assalamu alaikum, keén asó onorá? Alhamdulillah, mui yó bála así, mui asóm aziya onorár cúñço bái Jonnatullah. Aziya endilla ekká dá message loi aré házir óiyum, ze message cán niki tuñí zudi ar uggúa báiyor hañsé no foóñso dói tákile, tuáñttú dase Ruáingar bútore Ruáinga bóli hoói aré táka no foribó. Añára nize kissú no gorír, ar zone ze niki gorér, Ruáingalla, koumolla faida ham ze gorér, taráre añárattú hámaka bol donnán, añárar yián dase responsibility, yián dase añárar daitto. Ziín niki Bormar mazé ei loi aré dase Bormar sorkar loi aré maramari soler. Héçe dase géca gícir mazé mori zargói de añárar koum ín, Ruáinga hoó de koum híba mori zargói de. Ehón añára hítararé zudi intí abas no tulí dói tákile, añára zudi endilla hái hái aré táki dói tákile zennát así hénnar mazé, hé manúic cínor hon hálot óibo tuñí ebbar dó báifo né. Ar ze tará niki ham gorér hítara fura community r manúic ókkol loi aré mocora gorí aré, aññí nize giyílam mocora íbar mazé. Ar dase oinno bái eno dase participate óil, beggúnor mocora loi aré dase ítara ekká dá decision loiyé. Decision nan onorá dekór, yián dase ítara fáisala loiyé de. Ehón habos yiánor mazé ki leikké de tákile tuñí sinta gorí soó, ehón Bormar mazé hoçé hoçé manúic maijjé, añárattú honó hísab asé né? Añára cúde háidde wá, ítara dase eçé hísab gorí aijjé. Hon toónor mazé, hon farar mazé, hoóñtte, hutukkúnor mazé ki óiye de, haré hoóñtte maijjé de, hín dase ítara eçé liki raikké, hon farar mazé hozon maijjé de, tuñí yó tuáñr fara cek gorí soó, hámaka dekíba héçe foto hín download gorí aré. Toi añára zudi engorí boói táki dói tákile añárar koum ín ki óibo? Hétolla bóli ítara fáisala yián niyalai diyé de. Añára zudi ekkán hagos zudi fura community zudi engorí tulí táki ói tákile, oinno dece dekíbo, fura duniyaiye dekíbo, fura duniyaiye dekí ítara yián ki dóri táke de añára ekká sai engorí habos yián saibo, habos yián saá dói tákile, ó héçe leikké de corot, corot hín hítara dekíbo, dekíba ze buzí faribó. Yiánor mazé leikké de mui onoráre hoói dom, ziín niki Arkanor mazé manúic ókkol duk far, e thélan loiyaré, Bormar thélan loiyaré, manúic ínoré dase ekká dá safe zone toiyari gorí dibolla, mane safe ekká dá zaga toiyari gorí dibolla fura duniyairé aros gorédde habos yíane. Tuáñttú zudi WhatsApp táke, ze honó ziín tábotok, tuñí cúde e habossán ikkáttú ikká mala mariba de Facebookot, social mediar mazé. Tuáñr ham yían, tuñí zudi Ruáingga óiye de ói tákile, hámaka daitto asé. Ar e video hámaka share diyó. Ar video eddók saiyaré no zaiyó goi, cécottú dase mui ekká dá audio clip loiyaré dase kissú foto wagaira loi dim. Onorá audio clip fán cúndor gorí fúniba ar foto gín ó saiba. Hín hontará gorédde, kiyólla gorédde, onorá dase fura detail or sáte dase buzí faribá. Te hás gorí mui dase muké hoói dom, e hassán dase gorédde Ruáingga kemor bútore añára Ruáinggalla uggúa representative hás gorér. Híba óilde uggúa organization, ROFDMN Representative Committee buli hoiyaré dase ítara uggúa organize bainde. E organize or torfóttu beggúne mocora gorí aré fura community r dase mocora loiyaré dase ítara e decision nan loiyé de. Tuñí hámaka share do, ar ekká dá báiyain monottú request yían. Tuñí zudi e hassán cíki loi faijjó tákile tuáñr dháke zidún mobile faiyó, Facebookot zaiyaré ziníc enán dase hámaka gorí diba. Ar íbaré ekká dá request goríba de hámaka uggúa ki kúlibolla, Twitter kúlibolla, mui aziya dóri háliya foijjonto 1500 manúicoré share goijjóm cúde. Aziya de asé, especially tuáñrar hañsé de asé, aiyar ekkán request gorór modde. Ei request san hámaka rakíba. Ar ziín niki mor adoijja content creator báiyain ókkol asó, onorá yó onorár audience ókkolore de asé, yián nangán share gorí do. Yián de asé mor torfóttu ar zibá niki organizer asé, organizer torfóttu asé, specially onorár hañsé request gorá giyé de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí Rohingya mozlum báiyain ókkol ze ziyót asó, yían mazé beggún aram asó, alhamdulillah, onorár duar borhote añára yó aram así. Aziya 17 tarík February 2024. Aziya Rohingya FDMN Representative Committee torfóttun ekkán report gorá giyé. Report tán óilde, reportor nam óilde The Second Wave of Genocide Against the Rohingya in Arakan State. Arkanor mazé foóila uggúa genocide-or tuán soli giyé goi, ehón abar areggúa Rohingyar uore genocide-or tuán soledde, yiánor uore ekkán report gorá giyé. Zeçé niki, ze Arkanor mazé niki Bormar military loi ar ei Arkan Army loiyóre ziín fight soler, éçe mazé hále añára Rohingya mozlum ókkol target or, Rohingya mozlum ókkol fiça hár, mara hár, ar añárar górbari ókkol dóngco ói zargói. Ar añára Rohingya ólor honó safety security nái de en hálotor mazé ói giyé goi. Yiánoré sámme rakí añára Rohingya FDMN Representative Committee ye January 1 tarík lóti cúru gorí Februaryr 16 tarík foijjonto report collect gorí faiyí de mutabek Arkanor zominor mazé ziín añára Rohingya mozlum báiyain asé, éçe bútore 40 zon Rohingya mara giyé, 108 zon manúic zohóm óiye, sair zon manúic dóri loi giyé goi. Butidhongor mazé 17 zon mara giyé, 60 zonor uore zohóm háiye, sair zonor uore manúic dóri kidnap gorí loi giyé goi. Mongdur mazé dui zon manúic mara giyé, Cóktor mazé 20 zonor uore manúic mara giyé, 36 zonor uore manúic zohóm háiye. Membiar mazé dui zonor uore manúic mara giyé, 10 zonor uore manúic zohóm háiye. Aikkafor mazé ek zonor uore manúic mara giyé. E kisimma górbari ókkol becá beci fura di félaiyé, ar górbari ókkol fura diyóre becá beci manúic ókkol gór sára tor sára ói giyé goi. Éçe bútore añárar manúic ókkol ziín niki górbari sára mori giyé goi, e manúic iínor ehón honó háil nái, honó rasta nái, en hálotor mazé fori giyé goi. E yiánoré sámme rakí añára Rohingya ókkol honó ek paáñçor mazé yó baza no táki baade añárar uore zulum ódde yián genocide aremmotto gorér hoódde cis yiánoré añárattú thík gorí hoó foredde hotállai. Añárar manúicor zulumor iínoré duniyair muúntu tulí dóribolla Save Zone for Rohingya in Arakan e message cánore fottí zonor hañsé zaibolla, safe zone or demand goríbollai añára ekkán report bair goijjí. Ei report yián loiyóre fottí uggúa Rohingya yiánor nozor di, yián loiyóre muúmikká zai, uggúa social media campaign or mazé fottí zon zudi púpon pawang gorí dóti gile, incállah aziz uggúa collective voice uçí zaibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar onorá audio clip to fúinne ehón buzí faijjón hontará gorédde, hontará no gorédde. Zodi buzí faijjó tákile báiyain, hámaka ek sáñte ek zumur óiyaré de asé e hassán onorá fill up goró. Ekkán sádaron ham aziya onorá gorí faron sai ain.